who shakes the whole earth with holy thunder, who leaves us breathless in awe and wonder, the King of glory, the King above all kings. This is amazing grace. This is unfailing love, that you would take my place, that you would bear my cross, you would lay down your life, that I would be set free. Oh, Jesus, I sing for all that you've done for me. Who brings our chaos back into order? Who makes the orphan a son and daughter? The King of glory, the King above all kings. Who rules the nations with truth and justice? Shines like the sun in all of its brilliance. The King of glory, the King above all kings. Oh, this is amazing grace. This is unfailing love, that you would take my place, that you would bear my cross. Oh, you would lay down your life, that I would be set free. Oh, Jesus, I sing for all that you've done for me. Worthy is the Lamb who was slain. Worthy is the King who conquered the grave. Worthy is the Lamb who was slain. Worthy is the King who conquered the grave. Worthy is the Lamb who was slain. Worthy is the King who conquered the grave. Worthy is the Lamb who was slain. Worthy is the King who conquered the grave. Worthy is the Lamb who was slain. Worthy is the King who conquered the grave. Worthy is the Lamb who was slain. Worthy, worthy, worthy. Oh, this is amazing grace. This is unfailing love, that you would take my place, that you would bear my cross. Oh, you would lay down your life, that I would be set free. Oh, Jesus, I sing for all that you've done for me. Hi, Unstoppable Kids. It's Miss Mele here. We greet you all in the name of our Lord and Savior Jesus Christ. We hope you've been well. I've missed you all so much, and even though we can't be together in the one place, we can still interact with each other through our online Sunday school services. I hope you are ready. So let's put our hands in the air, put them together, bring it down to your heart. Close your eyes, and remember, when we're praying, we're thinking about God. Close your eyes. Great job. Heavenly Father, we thank you for this amazing day that you've blessed us with. We thank you for all the children that are tuning in today. May they know that you love and care for them so, so much. Let them open their hearts so that they may be open and free to receive from you today. We thank you for taking care of them during this pandemic. We pray that they may be blessed
in all that they may do. In Jesus' name we pray. Amen. So boys and girls, let's get ready to praise and worship. Jump, jump, jump into the light, light, light. Run, run, run away from what's not right. Jump, jump, jump out of the dark, dark, dark. Run to Jesus, give him your heart. Jump, jump, jump into the light, light, light. Run, run, run away from what's not right. Jump, jump, jump out of the dark, dark, dark. Run to Jesus, give him your heart. He is the light. He is the light. He is the light. The light. He is the light. He is the light. He is the light. The light. Jump, jump, jump into the light, light, light. Run, run, run away from what's not right. Jump, jump, jump out of the dark, dark, dark. Run to Jesus, give him your heart. He is the light. He is the light. He is the light. The light. He is the light. He is the light. He is the light. The light. Jump, jump, jump into the light, light, light. Run, run, run away from what's not right. Jump, jump, jump out of the dark, dark, dark. Run to Jesus, give him your heart. You are the light. You are the light. You are the light. The light. You are the light. You are the light. You are the light. The light. Jump, jump, jump into the light, light, light. Run, run, run away from what's not right. Jump, jump, jump out of the dark, dark, dark. Run to Jesus, give him your heart. Give him your heart. I give you my heart. I give you my heart. In the beginning, God created the heavens and the earth. The earth was empty, formless, and dark, but the Spirit of God was there. On the first day, God said, "Let there be light," and God saw that the light was good. Then he separated the light from the darkness. God called the light day and the darkness night. On the second day, God said, "Let there be space to separate the waters of the heavens from the waters of the earth." God called the space sky. On the third day, God said, "Let the waters beneath the sky flow together into one place, so dry ground may appear." God called the dry ground land, and the waters ceased, and God saw that it was good. Then God said, "Let the land sprout with every sort of plant and tree," and God saw that it was good. On the fourth day, God said, "Let lights appear in the sky to separate the day from the night sky." God made 2 great lights in the sun for the day and the moon for the night. He also made the stars. God set the lights in the sky to light the earth, and God saw that it was good. On the 5th day, God said, "Let the waters swarm with fish and other life."
Let the skies be filled with birds of every kind. And God saw that it was good. On the sixth day, God said, let the earth make every sort of animal. God made all sorts of wild animals and small animals, each able to make babies of the same kind. And God saw that it was good. Then God said, let us make man in our image, to be like us. So God created man in his own image. He formed man from the dust of the ground. He breathed the breath of life into man, and a man became alive. Then he saw the man needed a helper. So God put man into a deep sleep, and while he slept, God took one of the man's ribs, and then God made a woman from the rib and brought her to the man. Then God blessed them and said, be fruitful and multiply, fill the earth and rule over it. Rule over the fish in the sea, the birds in the sky, and all the animals that scurry along the ground. Then God said, look, I have given you every plant throughout the earth, and all the fruit trees for your food, and I have given you every green plant as food for all the animals. Then God looked over all he had made, and he saw that it was very good. So the creation of the heavens and the earth and everything in them was done. So on the seventh day, God rested from all his work, and God blessed the seventh day and said, it was holy. Amen. So, boys and girls, we have read from Genesis chapter 1 and chapter 2. We read the story about creation, how God created the world. He created everything, all the natural features in this world, from the sky to the ocean to land to all the animals and creatures, big animals, small animals, as well as humans. You are the best of his creation. And know that God loves you, he cares for you, he created everything, and he knows your tomorrow, even though we don't know our tomorrow. So let's pray. Heavenly Father, we thank you for your children. Cover them with the blood of Jesus. Let them go forth in this week knowing that you love and care for them and that you created everything in the universe. Let us not fear what's going on around us during this pandemic and COVID-19, but we trust you because you are our God and that you love and care for us all. Let the children be encouraged to know that they are not alone, that you are with them always. We bless you. We thank you in Jesus' name. Amen. Thank you, boys and girls, for tuning in. Prepare your hearts, and I'll see you next week for our virtual lesson. Bye.
tari taha ko to be me mai ke haua ko ni ke ta kau fata malanga a ko ra be ke ni fai ta bu ki na ki mo to mo my family tu ke ta ma ha fio ki fi ya ha He fo ke mau fia ke tau tare nau tō fo o mō mamata mai I he fiafiko ni ke tau kau ngā kau I ke resi ai iki. Rui ko e pau mo fi si o mai he live ma o e link ni me he basically unstoppable ink. Ai de mo fanonga mai ai ke live malanga ko ni a ko ni mo mai family. Pe be fo mo to fra fe. Mo hanga o connect yo mo mai family mo mai mai ke na kau fa ta mai. He foki ai fia ha o fia ke tau ko mo fa feta ke o tau eiki. He mo tau whanongo ke wholofola maa mo maa oni ai o tua ke te tau tau he ako e. O tui ko e tau lotu ia e tuku no lau maare maa oni ke hanga whana whanofo. Ta taho tau loto ke kere hoto wha hoko mai e wholofola nofo ke tu fua ia te tau tau. Tā pekina ki motoro he iki, huafa, sisu paraisa. Amen. Welcome, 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 everyone. Thank you for joining us wherever you are. We thank you for joining our team today. Unstoppable church today. This week I was in my room and I was what you guys would refer to as a baby Christian. I'm still a baby Christian, and I was in my room this week and I was listening to music and there was this feeling in my heart. It was like a warm feeling, a warm, fuzzy, happy feeling, and I just felt overwhelmed. I started crying. I just thought, wow, you know, the heart that God gives us, the heart that He wants to touch is your heart, and He wants to touch it through our praise and worship today. So, just like in Matthew 18, verse 3, let us come into His presence like children. Let us come and lift our voices and praise Him with a mind that is only set for God. Amen. So wherever you are, join in with us, clap your hands. I usually hear people say, I encourage you, but I will challenge you, wherever you are right now, to stand up, to clap your hands, and remember that the church is just a building, amen? The church, the real church, is you and me. So wherever you are, bring the church in you to wherever you are right now, and join us as we sing and as we dance and as we praise and give God all the glory that He deserves. Amen. Amen.
touch you and stir something in your spirit. Let God speak to you. Let Him show yourself to you, church. So let's get ready as we praise God and as we worship Him. Just think about all the things that He has done for you, how faithful He has been from now till now, from then till now. Thank you, Jesus. Can't go back to the beginning. Can't control what tomorrow will bring. But I know here in the middle is the place where you promised to be.
Lolotonga pe ho kei whamamau. He lotonga o tuau kui heni mo tau tolu. Tua mafi ko mau tamai whakahewani a whiona. Ko e tangi aho mau loto he aho kotoa pe. Mau whia mau a koe a lahi whau e a whiona. He ku mau o ngoi e mau vai. Ka ko ho kau mo ki mau tolu. Koi au ku mau ai e whainga maari e. Ke lava tu ki o lunga. Me he aho ki he aho. More ke mamau ke mau au sia e ahoni. Pehe kua mau poto, pete mau maalohi e toka ngai mau moui. Ka koe mau whakatoka ngai, e whoaki kelesi, mo e whoaki iwi, ai awhiona. Pea kua tonu pe ia mo ki mau tolu, ke o ake fua o mau rongu tu. Whawhetai ke si hova hoku lau maari e. Mo ia koto ai loto ia te au, whawhetai ko hua whamaoni oni. Whawhetai ke si hova hoku lau maari e. Pea ua na ngalo ho ngahi ngau e lelei koto ape. Ke whamaoi ho mau ngahi mahaki kotoa pe. Ke whamore mau ngahi angahala kotoa pe. Ke whakawhonu ho mau ngutu. Aki a ngahi mea lelei koia kotoa tupulaki ai ho mau talavou. Hange koi i kare. Koe hae tangata. Ke tokanga mai ai a whiona. Ke tātai mea vai o mama ni pe whakatatau ke ai mau moui. Tala mai ko e efu, ko e kelemutu, ko e loa kau. Whakatatau e mau moui ke hipu vai ka mahua, kai toi lawa tānake. Whakatatau ke he mao pe, ka mau lawa tu he ahoni. Ko e alo ofa sātai. Ke a au pea e whakawhetai. Ke a au pea e whakamalo tai ngata pea tai ngata. Amen. Taritari lelei. Tō tāko tō pea Unstoppable Church ukere. Mamata mai e Facebook a peke. Pea moha taha pe. Ke maho whainga maari e ke loto ke kau whakataha mo ki mautolo. He houa malanga, ako naki, mo lau tohi tapu. O e aho ni mautaritari lelei, fia ki mautolo. Hono kotoa, he huafa peho tau eiko sisu kalaisi. Fia mau pe he whainga maari e kou mau. Te ko whamalo ke whai whekau. Kai tuku mua ke whakamonu, ai whekau. Pea moi koloa, ko tō maaku kai umaa ku whamiri. Hange ko ia ku moula vei, ko uhi ko e tō ko ia e mahaki coronavirus. Ko ke lava ke mu mea mai ki whare lotuni. Ta tau moi haa ka pau nai lava ke wakai atu ko mou fofonga. Ka ko iloi o ku mou wakai mai pe i he ea. Pea ko whaamu pe, ko e ahoni. Te mo whatoanga ai, koe malanga kotoa pe, whai atu mei muani, koe whie mau pe, mo teke ki mou tolu, ki tau tolu kotoa. Koe uhi koe taimi pe heni, o whie mau e tau tui, ke tau puke mau e tau tui. Koe uhi ngā, koe whainga taa au kotoa. Pea koe whatawange pe wawe, ha taimi ki whakataa ki mou tolu he pureanga, ke lava mai ke whai e tau lotu, mo wau mai ki saione. Ka pau te ke, sio whakataha mo au ke tohi aluke. Wahe ono fitu te ulau ia me vesi uraki ke vesi hongo fulu. Whai mea hai tau wakonaki. Ia hon. Tohi aluke wahe fitu. Vesi uraki ke hongo fulu pe ono whakarea. Pe ko whakaosi e ia e ne tala kotoa pe i he ao e kakai. Pe alu ia ki kapaneungi. Pe nai mahaki o mei mate ata mai o eiki. Ai eiki tau e taha, aia nai ofalahi a ia. Pe ko whanongo ia ki a sisu, pe ane whekau a kau mātua i he kakaisiu, ke whakakorekore ki a te ia, ke ne hau o whakamoui a ene tamai o eiki. Pe ko nauomi ki a sisu, pe nau kore whakamātua ato ki a te ia o pehe. O ku aonga ia te ke whai ki ai, ai me an. He o ku ofa ia ko tau kakai, pe a koia na ne langa e whale lotu, mo o mautolu. Pe alo si su mo ki nau tolu, pe ku hoko ia waofi mo i whare, pe
Pe whikau e eiki tau a hono kai ngā ke rea o pehe kia te ia. Eiki. O ana ke ongosia. O ana ke ongosia koe he o kui kai te u aonga ke hū ki hoku whare. Pena i kai te u mahalo ku tau mo au ke u aluatu kia te koe. Ka ke whai hao lea pe mo uia i ai ku tamai o eiki. He ko au ko tangata pure ia foki. Kau kui ai ai kau tau o ko pure. Pea ko pehe ke he taha alu, pe alu ia. Pea ke he taha hao, pe hao ia. Pea ke he ku tamai o eiki whai eni. Pea ku ne whai ia. Veso no hiva. Pea ofo a sisu kia te ia, i he ne whanongo ki he ne ngahi meani, ki he ngahi meani. Pea ta whoki au ne pehe ki he kakai, nai mui mui a te ia. O kua tala atu kia te ki mautolu, nā mo isleri. O kui kai te iloha tui, e peheni honolahi. Pea riu atu ki he wharea ki nau tolu nai whekau, o nau ilo e tamai o eiki nai mahaki, kua mo uia. Whawhetai ki heiki. Ka pate o mai ha whakaukau ke tau whakamamau ki ai, ai malanga e ahoni. Tu peke whakalea pe o pehe. Ko e tui na e ofo ai a sisu. Ko e tui, pe ko e whahinga tui na e ofo ai a sisu. O ku mau e toka ngā i he ku lau e le soni ko ni, ko e pehe vesihi wā pe a ofo a sisu. Nane mau e ku toka ngā, ko sisuen. Pehe ko iai hatangata ke ofo ai a sisu. Ne iai ha mea pehe anefe. How wonderful is that? A man, a mere man, can marvel the Messiah, the Son of God. Ko sisuen, kai ngā lotu. Ko sisuen i koe misa ia. Ko sisuen i koe alo e otua. Ko sisuen i the all-powerful, the ever-present, the all-knowing God. And his marvel, pai amen. Ko sisuen, ko miracle worker, ko ia ai mana. Ne whakamoui ai mate. O kune lea pe Lasarosi tumai o se ahe wha. Ko sisuen o ku eva he matangi. Ko sisuen o kune whakamoui ai mahaki. O kune whaka ai mata o kui. Pe tala mai, ko sisuen, ko tamataanga, moenga taanga e tautui, the author and the finisher of our faith is marvel, pai amen. I want to know that man. Amen. Ka pau te whaitotonu ke tau konga tohi. Nai kai ko hata malanga imi. Nai ofo ai a sisu. Ka neongo ia. Kau whai whekau. Whai e malanga. Nai kai ko whai ako e nia. Ne ofo ai a sisu. Pepehe ko foi malanga. Tahape mea na e ofo ai a sisu. Talamai, te ke lau he talanoa, ko e tui pe e taha. O ku lava ke e ofo ai a sisu. Me he tangatana ne ngāhui. Ko e anga mahe ni, e whai e sisu e mea. Pea tau ofo kotoa. Ta tau pe ki isileri. Nau pehe, mani, talu mei mua. Nai kai aha tāte ne whai ha mea pehe. Ko e kakai, ko tau tolu, e ofo. He mea whai sisu. Kau kai ke pehe tau scripture e ahoni. Tala mai, na e ofo. Ai eiki, he tangata. Pau pe koe rapai.
Ikai. Mahalo peko taha kau apostolo. Taha ku mui kia sisu. Tala mai he tala noa ko tangata loma. What? A Roman? A Gentile Roman? Yo. I want to know that man. Fie maue au ke uilo tangata loma ko ni, tangata sentaire ko ni, he mahalo pe. Kau ka ilo na whakapuripuri, e lava sisu, ke ofo ia te au. Ko hai mea ne mau he tangatani, ne ofo aia eiki. Hange ko mea ko talatu Unstoppable Church. Ko tui pe a tangata ko ni ne lava ke ofo ai. A sisu. Tau sio pe, tala noa ko ia mātiu waheta ni maa whawhikau aku mo whiwhine kēna ni. Me taia mo saitoni, na ai hono o whiwhine na ulu sino he te evolo. Pe hau kia sisu. Tala mai, na ne hau kia sisu pane tang eiki. Ne ilo ko haia sisu. Koe fu sentaire moeni, koe fu taia mo saitoni. Kai hau ko eiki. O ko hao ke whamo ui hoku o whiwhine. O ku mahaki ia. Pe o ku mamahi ia. Whalongalonga pia sisu. Hau whiwhine ko ni o tōma pe he ao sisu mo ni kau ako ngā. Tala mai he tala noa. Whalongalonga pia sisu. Lea tuia kai ke rea maa sisu. Te pehea e alo ofa e kau ako ngā. Nau talang eiki, whekau ke alu. He ku tangi tau pili mai, whaka hela mai kat mautol. Te whai pia lea sisu pane talange. Whiwhine, o kai lie maa e whanau ke whangkuri. Ui pe sisu e whiwhine ko ni koe kuri. Ufanga whakatapu. Whakatatau e whiwhine ko ni ke he kuri. O kai ke lie maa e whanau ke. Ka ke whanongo ke rea e whiwhine ko ni. Nane mau ai tokanga sisu. Nā moe momo pe o ku ngana me he te pire. E kai pe ia he kuri ko ni. Pe mo ui ai. Talange whiwhine. Haki fola pe ia. Ke tō mai me a koe. E mo ui ai pe kuri ia ko ni. Mo ui ai pe santaire ko ni. Whanongo ke rea sisu. Whiwhine. O ku lahi hotui. Ke hoko kia te koe. O whakatatau. Pea mo hotui tala mai rewa. Mo ui he taimi tatau. Ai o whiwhine. Sai. Tuke whakalaka he ngai mea na aku hiki. Ka wau ke whiwhine taha. Tau e taha ua ene mo ua. I he mahaki koe ni. Koe au toto hufanga pe he whakatapu. Tala mai pa ke toiha toke tāhene aluholo ai. Pe whakaau o osi ene koloa. He whainga ha mea ke maua hane moui. Pe kua whanongo ia. Ta tau mo e tau reso ni. Pea kua whanongo ia. Kia sisu bene pehe honoloto. Te alu ka sisu. Koe laka whakatu tā maki. Ka te alu ka sisu. He ku tapu ke kakai whiwhine pehe e. Ke nau i loto kolo pe mix pa mo e kakai. Ka nai pehe he whiwhine ko ni honoloto. Te tuu. Te alu ka sisu. He kauka alape. Ke kapahano kofu. Te umo ui ai. Tala mai nai hao pia tutui mai he kakai. Pia ala ia ke kapa o kofu sisu. Pia mo ui ia. Pia tua sisu talange. Ko haina ala mai ka te au. Who touched me? Talange pita eiki. Si o hake ke fu kakai pia ku ke eke mai. Pia ko haina ala ke tangi si ikai. Vea ala ia nai kehe ka te au. Nā kuongo ia o kua malohi a te au o ku alu ki tu. Pea ilo i e whiwhine o ku ilo e sisu ene mea nai whai nai hau ia ke sisu. Pea tānge sisu whiwhine whia maari e pe whamo ui koe hotui. Ko whia mau ke eke ke sisu. Hau e whiwhine me taia mo saitoni
Pea ke talange ki ai, o kulahi hotui. Pea hau e whewhine Israeli, pea ke talange, whamoi koe hotui. Hame wako sisu. Ku ke whiriwhiri manako, ku ke ui e whewhine saitoni, tai amu saitoni, ko tui o kulahi. Ka ke ui pe koe whewhine me Israeli, mo ilo no hui ngā. Pea tene atu e ki I hint, ke e uhinga koe na e tui lahi ai, e tangata loma koe ni centurion. Talange sisu, mo ilo no ke he. Koe fuwhewhine nia me taia mo saitoni. E kai ke nau tui nau toke o tua Israeli. Pea kai ke ngatai. Kai ke loto ia ke au mai, e ne tama ke ala ke sisu. Tuku pene tama nei api. Hange ko mea koe nai malanga koe ki ai hoa whai kau I kosi. Tuku pene tama nei ai api. I he ne whakakau, te alu au ke palofita. He koe koe tisten ia, koe palparema ke hei ki ia, ai tisten. Pea ke sio, I loia he fuwhewhine koe me whanua sentaire. Koe ke palparema he tisten ke hei ki. Tu e whewhine o hau. Kono uinga. Israeli, na e whakakau e o tua. Ko mou tolu ko mou ilo I wholofola. Ko mou tolu na ku whiri mou tolu he mata. O ngai whanua mamani. Ko mou tolu na I ai e kua wha. Na e tonu ke mou ilo I au. Na e tonu ke mou tui ki a te au. Ka ku hau e kakai muri o tui ki a te au. Koe mea koe te ke lau e tala noa tatau. He tohi koe a mātiu tala mai. Pea e hau a e kakai me he hahake mo lulunga o nofu whakata mo e palahame ai sak mo se kopi. Ka koe whanau whiri. E li ki he potu o kui ai e whengai take nifo. Ko tau tolu kau karistiane o ku amanaki mai koe o tua o ku tau tui. Ka koe mea ni ko hau pe kakai o mama ni. Pea nau tui lahi ange nau tolu ke o tua. Ko whakaamu ke whanongo. Ki he mamahi, I he loto sisu, he mea goi aku wakai ki ai. Ko hoku kakai e. Ko nau tolu e nā kua manaki te nau tui ki a te au. Pea tala mai. Hala. Nei ke tala mai e sisu. Mātiu vai tātā vesua noa, vesua taha. Whanongo ke ne rea sisu. Ko uhiko ne loto mamahi, ko tae tui, mo tae whakatomala a Israeli e kore sini. Mo pete seta. Mala ia, ko e kore sini, pea mo pete seta. He aho whakamau. He ka pau nai whai e mea pete mo mamata, he mea nāku whai, as taia mo saitonina nau mamata, he mea nāku whai e mo tolu Israeli. Fuoloa e nau whatomala. Ko I ai. E kātaki ngofua ngea taia mo saitoni. He aho e whakamau. I a koe Israeli. I a koe karistiane. O kai te ke tui. Ko kāpaneu me ni nā taulau. Nā hao sisu ki ai. Talange sisu. Kāpaneu me. Ko koe o ku hiki ki he langi. E tuku hifo koe ki heri. Koe haa. He ka pau na e whai e mana na e whai I kāpane ume pe mō mamata ki ai. I sotoma mokomola. O ku kei tua sotoma mokomola. O au mai ke ahoni. Ka koe uhiko mō tai tui. E kāta ki ngofua sotoma mokomola. He aho e whakamau. Ia koe kāpane ume. Kolo na e alu ki ai a sisu he tau tala noa. Kāpane ume. Ka koe ki tau henta tō ki tau tala noa. He tae tui a Israeli. Hono kakai whiri. Neongo e nau mau e wholofola. Neongo hono whiri ki nau tolu. Ke hoko koe pere ka noi mata. Neongo e neo whai a Israeli. Tau henta tō ki tau tala noa ki he tangata koe. Ku wofo a sisu. He nerea nai whai. Hau ke luke vai fitu. Talamai he osi ene malanga
pe koe malanga he mou ngā, pe koe toi malanga, e taha. Ka kua osi katoa e mea nei malanga a sisu, tala mai pe aluia ki kāpane ume. Mana tui, kua hiki e senta e ngau a sisu ia me Nasareti. O hiki a ki kāpane ume. Pe hau ko ia, tala mai o kuia ia eki tau, pe mo ene tamai o eki pe koe slave. Nai mahaki ia me mate, tala mai e matiu, nai mahaki ia he mahaki te te, pe ama mahi lahi, tala mai e luke me mate ia. Ka i he whanongo a sisu, ka i he whanongo e tangata eki tau goi ni, ki he ongo sisu. Koe ki tala mai pe ko hai, nai whanongo ai eki tau. Kau tala mai, kau mahino pe nai ai toko taha. Nai alu ke eki tau goni, pe tala noa ki ai whakawhikau aki mo sisu. Pe hene whanonga eki tau nane whikau rewa, ai kau mātu a siu ke na wo ki a sisu pe talange. Eki hau mua o whakamo ui, eki tamake. Mo wo ki a sisu, ke hau a sisu o whakamo ui. Ai pe tamai o eki. Sai alu e kau siu. Na wau ki a sisu panau tangi eki, koe toko taha koe ni te ke whai ki ai e whakamo ui koe ni, o ku aonga ia. Aonga ia ka te mautolu he ku ofa ia ho maukakai. Pena nene langa mo e whare lotu ma ki mautolu. Pe he hau a sisu, tala mai pa kua neofi ki he api o eki tau koe ni. Kua toi whekau he eki tau ia, hono ngai kau ngā mea, mo uo tala ka sisu. Kai aonga ia ke hau ki hoku api. Kai te tāu au ke hau ki hoku api. Ka ke whai peha o lea. Pe mo ui ai e tamai o eki. He ko tangata pure ia au. Ko tangata au o kui ai kakai unau pure. Pe au kui ai mo e ku kau tau o ku au pure. Kau ka pehe ki he hau hau. Kau ka talange ki he alu alu. Kau ka talange ki he whai e. Nau whai. Pe i he whanongo a sisu. Pea i he whanongo a sisu ki he lea koe ni na o mai mehe ki tau. Koi ana ne ta foki ai koe. Ke fukakai nai mui mui ai he ose ne malanga. Pea ne talange. Nā mo Israeli. Kai te uiloha taha. E lahi beheni. Ene tui. Nā mo Israeli. O kai te uiloha taha, e lahi beheni ene tui. O kuanga whewhe tui o kulahi. O kulanga whewhe ke tau iloi e tui o kulahi. Ko hea mena pehe e sisu. Hala Israeli ha tui o kulahi pehe hange koe tangata koe ni. Iai e mea me he tangata koe ni. Ne whakatupunga e ofo a sisu. He nerea. Whatoka ngai, koe taimi pēni e taha. Nā kai ki toi ha taimi pehe. Tala mai ai, nai hanga e sisu, o whakailo ngai hatui pehe. Ko taimi lahat mo taimi ko toa pe, ko ene loto mamahi ai pehe tai tui. Nā tau whanong ke ea pita he malanga whakamui mui nā kuwhai. A koe o ku si ho tui. Ko wheho mo tui. Ko hea mea ku mo mana wahe pehe ai. Ko taimi ko toa ai pe. Ko tok taimi pene taha he wholofola. Tala mai na e ofo a sisu. Pe ane lea aki, pe ko ene komen ai tangata koe ni, o ku lahi a hotui. Ko ene toi asi pērea koe ni, maa ke vahe ono vesi ono, taimia koe nai alua ki Nasareti, a hono kolo. Petala mai na ane ofo au pito, he nau taitui. Ta koe mea pē ua, te ke whaka ofo ia sisu. Ko hotui o ku lahi, pe koe hala au pito he tui. Pau peu tau ihe konga uluaki. Sai, te oa tupe anga e ku wakai ki he tohi koe ni. Some observation.
Hanga ku sio ki he mea na e pehe ai e sisu ku lahi. Ai tui ai tangatani. Pea kou tui ko ela mai kona i api, o kui ai pe mo ngai mea te ke ako pe koe. Pea ko ke ilo e ko whikawak moeni. Kai tuku ke ai atu pe ai whanki mea kou sio ki ai ki mea tolu pe wha, pea tau whiunga hea honi. Ulua ki e mea na ku sio ki ai. Ke he ai pe tui ai tangata koe ni. He kou whakatoka ngai, koe tangata koe ni, koe tangata o ku ofa. E lawa peke tau pehe, koe tui ai tangata koe ni, na e makatuunga ia me he loto o ku ofa. Pe koe foundation o ene faith, koe loto compassion. Koe ofa whakaotua nā ne mau. He keke mahino i nia ka te koe, o ka pahe ke mahinoi, ai ulunganga whakaloma he taim koe ni. Koe kakai koe ni koe centurion pe koe kau eki tau, kei ilo pe koe me hingoa, koe kakai unau prei, ai toko whiha. Toko te au. E whakatatau ke historia, koe kakai koe ni, koe to'o mai a me hatoi tuunga. Koe kakai bena nau aluhake i lalo he sotia, aluhake whakalakalaka hake pehe tuunga koe ia, o au ki hono whuaki ka ki nau tolu, ai tuunga koe ke nau eiki tau he toko te au. He keke te ahalakanga e te nau toi lava o whakalaka i olonga. Pea koe uhinga hono whiri ki nau tolu, whakatoka ngai pe koe toko te au, koe kakai, they have good leadership quality. Koe kakai u nau lava ke tataki. Ai kakai. Tala mai koe kakai u whamoni he malai tau. O nau tuo tau kai peto e holomui. Tala mai koe kakai vahe lahi angi ki nau tolu. He kau sotia ke he. Peka ki tau oho vare he ne totongi whare lotu. Mai kakai siu he koe kakai ana e vahe. O toi lahi angi. Pe tala mai. I he ulunganga o taimi koe ni. O ku lava ke nau pe atu pe kaha siu. Hau o to'o i kawe ngā o ave. Mai re taha. Mai lava. Bena ngofua. Ke nau whekau he kau siu. I he whainga paua koe. Nai oange e loma. Kia ki nau tolu. Pe tala mai rewa na epa mo ene. Tamai o eki. Koe slave. Koe kakaia koe ia he taimi koe ni o lomau. Ia nau mooni a nau tolu. Ia nau teitei to tonu e taha. Ka pehe taula eki. Awe tamite e tai nimi. Kai mo ua e halao. He nai ngofua pe. Koe kau slave ne kai peke nau mahu ingai a nau tolu. Tala mai he tangata koe Aristotle. Historian o 1st century. Koe kakai koe ni ko nau kehe pe mo e hosi ne toho sari o te. He nau rea mai. Ko nau kehe pe mo e hamala, mo e whao, mo e kiri. He nau maanawa nau tolu. Ko no whakatatau ia ki ai he taimi koe ni. Koe kakai koe. Ka puke ha taha, koe alu pe a master. Whikau ke avoli ke vao. Pe avoli ki tahi, kumi mai slave for ia. Nai kai ke nau ofa ki nau tolu, ha taha pehe. Kau tala mai he tau tala noa tau tolu, koe toko taha koe ia koe ne tamai o eki, nai ofa lahi ia. Pea koe mea ea kou sio, ki he kehe ange tui a tangata ia koe ni, koe hau me he loto, ofa. Ofa he slave, pea te tau ilo, me he rea e mātua ka sisu, oku ofa ia ho mau whonua. Ofa he whiri. Nē kai wāle lei ai tangata loma, pia mo tangata siu. He nai loto peka kai siu ia ke tauhi nau tolu he otua, paka whuake nau tuku hau, whuake peke whare otua. Takui heni e tangata e ki tau koe ni, ke whakahinima, ke tānaki e nau tuku hau ki loma. Nā kai ke nā wāle lei, taku tala mai a heni, ku ofa tangata ki he slave. Ofa ia me he race koe o ona ki he toi race kehe. Kou pehe koe ofa tangata koe ni o kune hanga vaeua. Ai holisi e whi sio whaki. Mo e holisi e whakawawaa a. Ku alu ia me hono kakai o ofa ki hono whiri. Ai mea koe tala mai e sisu. Hallelujah. Fie lau. Ene lau koe lahi neo wha, he koe whakaosi koe ne malanga, pia ne whakatatau e tangata tui, ki he tangata kulanga, hono whare he maka. Koe whakatatai ni e kakai, o ku mao he tangata koe ni. Mao e loto ofa. He o eke atoa ngeka koe. O ku toi au atu o wha, me he kakai tonga, ki he kakai ha moa.
O to ya wa ho fa me ka kai kristiane ke ka muslimi. Pe ko ngai fereni pe ko na mo mai ke lo tu ha ko to pe. A ko i ki tau tolu he tangata e ki tau loma. E ki tau me loma. Me fufonua sentaire tailo ke o tua. Kane mau e ofa whakao tua. Pore i ki tau tolu Unstoppable Church. Ai ke awa tu e tau ofa. Ki hatoi matakari ke. Te nau fie o nai ho kau ngā api. O talange a sisu ke nau mawha mo ui koe. Pe ko mo nofu amu tolu koe nā koe ke mo lawa wherea aki pa mo kau ngā api. A ko i ki tau tolu he tangata i ki tau ko ni pe koe me ai o kusio. Ma kehe ai ne tui pe talange sisu koe tui o kulahi. Hauia me loto o ku makatu o ngai e ofa. Whatawange ke pehe Unstoppable Church koe tau tui ke he o tua. Hauia me loto ofa. Compassion. From a heart of compassion. Pa mo sio ke he whakamooni e lahi ne tui. Ne kai ke ofa pe o hangi koe tau ofa koe ata tōka kai tōnga whamone more pe. Ofa lau pe. Alua maa whana he momoko. Pea kai ke atu ha sipi ke kafu e mate. Alua maa kona. Kai ke atu ha mea kai e si mate. Tala mai koe ofa koe ni ki he tamai o eiki nane whekau. Nane whai e me. Koe ofa ia koe tuia kokulahi. Hau me he loto ku ofa. Pea koe kai koe ofa lau pe. Kai koe ofa whai e me. Whekau e kakai muho si whekau. A eiki ke hau ke kuta whamohi tamai o eiki he ko si ofai. Kai ke ofa lau pe eiki ki sleri a e taiangata eiki taugoni. Tala mai nei ha. Nane langa ai whare lotu ma ki nautolo. Koe tui o kulahi o hau ia me loto ofa, pia koe ofa o whamoni. Tuku ae ofa lau pe. Tuke ngata pe ia he senturi koe i tonga e ofa lau pe. Whawai pe. Alos i mā kona, alos i mā whana. Tala mai e sisu, ka ke atu ha mea kai, ka ke atu ha sipi ke kafu e si mate. Observation i ulua kia. Koe tui o hau me loto kofa. Koe mea hau no ua kou sio ki ai. Whanongo, te whakalea peo peheni. Na ane amanaki ke hau a sisu, ka nai ma teu pe ia, ka pau hei kai hau. He expect Jesus to come, but he was prepared for no. Te ke ilo ia e koe mehe tala noa. Koe tangata koni, koe tangata loma. Pea koe uhi nei kai kea hane relationship mo eiki, nane whekau e kau elta. Mo wo. O talange sisu ke hau mua whamo ui. Ai ku tamai o eiki. Nanau alu ki ai. I he loto koe tamai o eiki koni, e loma koni. O kou fie mau ke hau a sisu. Kau kai ke ilo ia uia, pe hawa sisu pe kai. Koe ku whakamu ia ke hawa sisu. Ka kou teu pe au ia, ka pau he te ke hawa sisu. He kia te au koe tui ia koe o kulahi. Tala ka sisu, kore ka sisu. Pea ka pau he kai hoko ia. Whakatatau pa mo hoko le. Koe toko lahi, nau kore ka sisu. Pea kai ke hoko, pea toho nau loto. O kai koe tui ia. Koe tui o kulahi. O ku ke kore ki a sisu. Pea kai ke hoko ia, kai ha. Kei whawhetai pe. Whakaamu ke a sisu ke toko ni koe. Pea kai ke hoko ia, kai ha. Ka kei tala pe o ku eki pe a sisu ia. Kei tala pe ko hoku o tua pe o kua sisu. Kei tala pe ko kei whalala pe au ia ki ai. Teu kei whawhetai pe au ia ki ai. Neongo ai kai ke hau. Neongo ai kai ke ne whai e mea ko loto ki ai. Teu kei whawhetai pe. Teu kei ohake pe hono hua wha. Teu kei kaila pe o ku malohi
A hoku atua. Whawheta ki e ki. Ko hono ua e mea ko sia kai. Pea kia te au koe tui au ku lahi. Tau whia maua sisu ke tokoni. Pea koe ke hoko ia. Kau tau ke whawheta i be. Tau ke talangi be. E ki whamoi hoku maha ki. Kau koe ke hoko ia. Hoko be he ne taimi be ia ana. Kau tau ke whawheta i be tau ke otua. Tau ke ui be. Mo hiki be hono hua wha. O kui kai hato e maoni oni. Ka ko sisu be. Ko hoku eiki be. Kato ngai mea koni. Vesi hono tolu. Whekau. Tala ka sisu ke hako. Vesi hono ono. Tala mai. Whekau atu. Owe ha. Whakau kau le reipe. Vesi hono tolu. Whekau e sisu e kau siu tala mua ke ha. Talang he ki tau whikau ke ha. Hawa sisu ofi mai ke whare tala toi whikau atu. Talange o e ha. E lava nai ke tau pehe. Ko sisu, ko uhinga e tangata ko ni, ko mena e uia e kulahe ne tui. Ne talange eiki. Ko ilo e au e kuwhie mau. Kau te ke whai e ko whakatatau pa moho kuloto. Whai pe koe, whakatatau pe moho whinangalo. Heo kuha. O ku maalunga ha ke pe ho whaunga ko i au. O ku maalunga nge pe ho whakaukau a ko i au. Ko i ai, ka kui ai hau whie mau mea si so step ki mui. Pake tangi eiki, neongo whie mau e ni. Ko whalala pe au ke te koe. I he taimi to tonu. Te ke whakai pe koe. Tuku e hiki e li si o whakotuu o mo api. Pake whakakaukau. Ke tari e sisu ko ngā ko e lisi o kuiki no. Tala mai e pita ke ha. Ave ko toa ho mo toka ngā ke a sisu he o kune tokanga mai. Ko e mea ia ke te au. O ku lahi pehe ai tui ai tangata e ki tau, tangata loma, tangata sentaire ko ni i e kausiu. Ani talangi pe ka sisu. Ko whie mau e au ke hau. Kau te ke hau koe ia whakatatau pa mok whie mau. Hau pe koe, koe uhi ko hai koe. Whawhetai ke eki. Ko ilo pe uwawe. E tau taimi. Koe observation hono tolu ko loto ke o mai. Ko sio ke tui e tangata koe ni, o ku hau mehe loto whakatau ki lalo. Humility. Humble. Te ke misi. Ka pau he kai te ke manatui, ai lea koe nai whai he kau siu. Kau elders. Eiki. Koe toko taha koe te ke whai koe ki ai whakamo ui koe ni o ku aonga ia. Koe mea nai talangi he kau siu, ko sisu o ku ne ti sevi e ia ke mo mai o whakamo ui. Koe o ti sevi he eiki tau sisu ke hau whakamo ui ene slei. Sio ke mentality koe ka kai siu. E whai peho nau whakamo ui, he mea koe koe nau whai. Sio ke ne mea nai whai, nane o whai ki mau tolu, nane langa mo mau whare lotu. Ko i ai, ko tangata koe ni, o ti sevi e ia, ke hau whakamo ui. Te tala atu ne ke alua si suia koe ngā koe ne ongoi. O ti sevi he tangata koe ni. He goes there because of who he is. Humble. Tala mai, whakatoki lalo. Mo ilo, talangi he tangata eiki. Kai ke tau au ke hau kou whare. Pea ka pau nā ku pehe kou tau, te walu atu pea uia ka koe. Kau kai ke tau au mo koe, ke hu ki hok whare. Koe mea ni koe kou sio koe ke tangata. O kune hanga whakahoa ia. Koe tangata eiki tau en. O kui ai ne kau sotia toko taha, toko te au. O kui ai hono tūnga he pureanga loma, ka pehe atu, whai e hoko. Ka i ne hanga whakahoa ia kia sisu, ne whakatoa ngai e ia, koe whupāua koe wange loma ki ai, koe ke la whakamau ia ne tamai o ki iana. Hallelujah! Ne whakatoa ngai e ia eiki. Ne ongo e pu powerful. I he pureanga loma, kai ke whakatatau ia mo koe. Kai ke lava ia whakatatau mo koe.
He koe lava koe. He kou whekau atu au. Ke hao whakamo ui e tamai o eki. Koi ai. Mo ui lo mea tahau tau pore ai. Pa tau pehe tau sai aho tau kau ngāpi. Koe ka mata koe ke tau taofi e tau whakahoa ki tau tolu ke sisu. Ka tau ka mata whakahoa ki tau tolu. Ke tau toko ua. O, ko sai angea uia. Ko nofo angea uia he fu farisi o ata. Ko whauri angea he fu mea lelei. Pea koe mea koe tau kamatai. Koe nea ko naki. Whakahoa ma upe ki tau tolu. Kia sisu. Pea mahino le vaia. Kui hea sisu ia. O tau i lalo tau tolu he pekeri haka haluo ke tau iai. Amen? Koe mea koe ko sio ke tui hau me loto e tangata. Ne whakahoa eia hono malohi kia sisu. Pea ne talamai eia. I'm nothing in comparison to you. Mea e koe tau pore ai. Ko iai. Whakahoa ma upe ki tau tolu kia sisu he taimi kotoa pe. Pea lava rewa ki tau sio ta koe whakaofa ki tau tolu ia. Ki tau lava toto la whahamea. Ke lava ki whakahoa tau tolu ia kia sisu. Hau e tui me he loto. Humble. Ko whatonga hen, o ku ua kakai koe, o ku nau lotu. Mo ilo ka mea whekau aki pia moe whekau he tangata koe ni, o te ke hau. He ka pau na upehe o kou tau, te walo atu pia uia ka koe. Whakatoka ngai he tangata. Koe te expect e au ia ke hau. O whamo ui tamai o eki, koe uhi koe mea koe nei talatu he kau siu whikau aki mo au. O ko whakaampe au ia ke hau, koe uhi koe tangata ku alo ofa, koe tangata ku whonu i he alo ofa, whonu i he mesi ko toa pe. I expect you to come because of who you are. You are good. You are good all the time. Pea koe mea e koe kana ni talanga, o te ke hau. Koe keu tāua au ia. Ne hanga ia whamavahe e ne religious resume me he mea koe e whai koe sisu. Hallelujah. Koe mea koe tonu ke tau whai. He koe ni. Ka ke ka lotu. Pea ke hoko he taimi koko ke whie mao ai. Ku kamata rewa ke whakaukau eiki. Kou lau ho wholofola he aho kotoa pē. Nai tonu ke whai e mea kou kore atu ai. Ko alo maulotu he sāpate kotoa pē. Ko taifi he sāpate kotoa pē. Nai tonu ke whai. Ka matarewa ke tau pehe. Nai tonu ke whai e mea. Ka matarewa ke tau hange ko ka aisiu. Ko uhi he nā mau whai e mau tolu e. No, that's not humble. That's not humility. Humility, Lord, it's up to you. Don't do it because I'm good. Do it because you only is good. Hallelujah. Hau me loto ku ofa. Hau me loto ku pau pe ia pe hoko pe kai ke whawhetai pe. Hau me loto ku whakato ki lalo. Whakaosi pe. Koe tui o ku hau me he mahi noi ai authority pe koe mawhai koe lea a sisu. Koe tui o ku hau me he ilot ai mawhai koe lea a sisu. Whanongo ki he lea e tangata. O te ke hau he kou tai tau. Kai ha. Lea pe koe. Pea mo ui e tamai o iki. Lea pe koe. He koe. O ku tangata pure i au. Koe uhinga e tangata, koe tangata au, o ku pure i mai au mei loma. Ka hiri koe au ku au kau tau, kau ka pehe whai e whaia. Kau ka pehe alu alu. Kau ka pehe hau hau. Pea ku ngau e aki
he tangata ko ni ai argument o ku iloa he mala e teolosia from lesser to greater. He ko talangi siana. Ka pau ko au e nia o ku purei au ia mei loma. Kau whakpehe, ke pehe ki he alu, hau, fai e. Ka ko purei mai au ia mei loma. Taka pau o ku malohi pehe kurea, ki he ku kau sotia. Fe koe. O kai ke toia hataha ia e malunga ia koe sisu. Ko whamna lava lere, kau mamate huwae. Kau ki lere ange he whakau koia. Ko koe au ke purei a mamani, ko koe na ke ngauhi, ko koe ku malunga taha, kai ke toi whakaongon kata, taka pau nau whanongo mai, ke kurea. Ai ki iau, o purei au ia mei loma, pia fe ai, ka ke ka lea koe. Ko whakaukau ai ke toko taha nei alo tala noa mo tangata, e one. Pau pena ne talange. Senesi vai uluaki. Vesuluaki. Fola pe ua tol. Pe nai fola pe otua. Pe hokomai. Ke mama. Pe mama. Ke mama he tahi me a o. Pe talamai. Ke whakakaukau e tangatani. Pe whakatatau. Ai malohi e ne rea ke rea e otua. Pena ne talangi. Na iai tangata ko lasa losi. Osi e aho e whaa kua tanu e tangata ko ni. Osi e aho e whaa toki au maasi isu. Ka ke iloha mea. Na e tū pe ia tua. Pea lea. Lasa losi. Tū mai. Ke whakakaukau ai e tangatani. Lea pe. Pea mo ui ai. Ai futangata sentai re, ai futangata tailo ke otua, lea pe mau iai. Pe nai talangi he tangata ko ni. Nai alu ki ai. Nai ai e aho. Nai alu ai ka wā ko ngā kai lotua si sui. Pe koe matangi, ikai. Nā nau heka waka whakakata. Mo si su pe toe matangi. Mohe ia, kai ho haholo ka wakonga. Ei ki te ke mohe koe te ke tō kanga pe te tau mate. Tua sisu ke ilo me talanoa. O lea ke matangi. Fie maali e pe. Fulele ia he tau reiriu whakapapalangi mo lea whakatonga. I lea whakasiu. Ma mawhaia. Be muscle. He's actually saying, shut up. To the wind. Whanongo e hawiri ia ka sisu. Ka e mohe pe kau tama moho haa. Whaka uria. Ko whanongo e matangi. Ha, ue tau tui ka kuonga. Ko whanongo e matangi a mo e tongki. Ka ko tau tolu e ni koe nei amanaki mai. Ko pehe ai. Ke whakakaukau e tangatani. Ke ne iloi mei whe. Paupe. Nai talaange ki ai. Ke lea au pehe eki. Ko koe ia au kai peke ke toi whakaungongo koe ko hata. Ko au ia ko whakaungongo au ki loma. Pea ka pau o ko lava o lea ke nau alu. Pea whe ai koe. Te ke rea pea koe ke mahaki e tamai o iki. Pea mou i anoa. Whawheta ki eki. Whema o ke tau hanga whakatoka ngai, ai malohi, ai lea sisu. Ke mama, pe ha. Nai mama. Tu mai, pe tu mai a lasa losi. Tu, ai matangi, pe tu. Koe malohi ia, nai ilo he tangata koe ni. Ka paua ko urea au ka koe ki vai au. Ka pau ko rea au pe na uongo mai ko ki taitau. Pea whewhe ai ka ke ka lea koe. Sai ko loto peke tau whaka mou e motua heu kei mahaki beho na wapi. Ka e o si ai tau malanga. Sio ke mea koni.
Mana tui pe ko mea ko na lea si su lahi ho tui ko hui ko ne talange ko tangata pure I au ko pe he ke alu pe fe ai lea pe ko whanongo ki hen talange tangata sisu lea pe ko pe mo i tamai o ki talange sisu lahi ho tui hala isleri mo tui lahi pe he ko tala mai mo i tamai o ki Whanong. Talange tamai o ki. Sisu lea pe koe. Talange sisu. O kulahi o tui hatoi taha isleri. Pea mo ui ene tamai o ki api. Whaosipe. He kou tiot pe mo kei whakau pe. Ko lapo siot ka muto. Talange sisu taulaiki. Sisu lea pe. Pea mo ui tamai o ki. Talange sisu. Hala isleri hatoi taha pe he. Pea mo ui tamai o ki. Sai, tukua. Ka pau te kei ke whakatoka ngai. Na kei ke talange sisu ia lea koe nai loto koe ki ai. Ke peheanga sisu. Alu, pea whamoui whatatau mohotui. Alu, pea kua moui ia. Koe mea pena e tome a sisu ia koe lea. O kulahi hotui, pea moui e tamai o eki ia. Koe ni. Koe mea pea tau fie mahu e tau tolu ia. Ke lea pea sisu. Pea mea senesi ka whakaha. Talu ene lea. Pea auku lea. Pea tene kei lea pe. Koe mea pea tau fie mahu e tau tolu. Mahalo pe he kai ke lea mai o whatatau. Pa moho tau loto. Ka koe ene lea pea sisu ia. O kui ai mahalohi ai. Ke whamou i oku api oku. Koi ai. O te ke whiri. Whanongo he malanga e kaka. O ko mea te umoi pia api. O ko... Tau muia pira toi loto. No. As long as there's a word. Koe mea ko whea mawai ke ahasiasi te ke kauti ai. Pea ke alo mau lotu e sāpate. Ke whanongo kai lea sisu. Hallelujah. Praise the Lord. Ta tau ai pe ia. Pe koe lea sisu. Koe te ke whakatoka ngai ko he sāpate ho hau. Koe ke tatau moho loto. He na ke hau ko ia. Mamahi ho loto ho hoa. Pea malanga mai whai whekau ia he vai ongo fulu. Pake pehe koe, no. Te ke toku whatoa ngai pehe ko hange ko au. Aho ua, aho tolu, aho wha. Te toku whatoa ngai, ta koe mea koe nai lea koe ki ai whai whekau. Ko ia tuka ria ki lotu, mo mea mai ke tau lotu e sāpate ko toa pe. Lea sisu. Pea ua whiri malanga. He ka kui ai peha tātu o lea aki. Ai wholofola. Koe lea tono te pea sisu gare koe. Pata mai whawhetai ho maulau maari e. Koe ui ko wholofola. Tā koa ku maulava. Ai tangata maulalo. Ke ofo ai e o tua nani ngaho ki mautolu. Ke pehe mua e mautui ke hau me loto ku ofa. Hau me loto ku pau. Tā tau ai pe ia pe kai. Hau me loto whakato ki lalo. Pea hau foki me loto. Mo ata mai o kui loi. There is power in your word. Ke whakamoui. Tapikina ke mautolu Unstoppable Church. Mo ia ko toa peo kulua mamata mai. I e Facebook. He huafa peo sisu kalais ko alo. Ka ko mau whakamoi. Malo apito.
Mo. O mai wina vai. Hallelujah. Yes.